Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Тахана вай юха а цхьаьнакхетий «Дахар куьзга» цӀе йолчу передачехь. Тахана вай къамел дӀахьур ду вевзаш волчу нохчийн серлончух, яздархочух, Ӏилманчух, историках, этнографах Халид Ошаевх. И дийна хилча тахана цуьнан 115 шо хир дара. Оцу вай воккхачу яздархочух лаьцна дийца тахана вай студи кхайкхина Нохчийн Республикан халкъан яздархо, берийн «СтелаӀад» журналан коьрта редактор Бексултанов Муса. Марша вогӀийла, Муса. Марша вогӀийла. Муса, оцу вай таханлера темин къамел дӀадолалале, суна цхьа оцу авторо, Ошаев Халида, «Алан шераш» цӀе йолчу роман тӀехь яздина долу цхьа могӀа беша лаьара суна. Литературан турпалхой дагабогӀура: Герцен, Огарев, Чернышевский, Добролюбов, Некрасов, Белинский. Уьш массо а хилла шайн къоман бала кхаьчна, бӀеннех цхьаъ бен вац нохчашлахь йоза хууш. Хьекъалний, культурний цаьрга нисвала мел гена со велахь а, цара Россехь диннарг дан ма догӀу ас сайн къоман юккъехь. Вистхуьлуш муха лаьттар ву со? Муса, суна схьахетарехь, Ошаев Халидан и дешнаш цуьнан дахаран догӀмийн къилба, девиз аьлла кхуьй. Иштта ала мегар долуш хета суна. Хьуна муха хета оцу хьокъехь? Халид суна иштта уллера вевзаш стаг вара, со уьззалчу кхочуш вара. Иза опалехь а волуш, парти дӀа а ваьккхина, подъезд хьалха хӀоттийна, цхьа милиционер а волуш, чу вогӀу саг, ара волу саг толлуш, иштта хьал долчу хенахь. Ошаев Сулейман Ахьмадах, Мамакаев Мухьаммадах, Абузар Айдамиров, кхечарах лаьцна аьлча, и нах муха бара хьуна аьлча, шаьш хӀокху къоман дай а ду, хӀокху къоман кӀентий а ду, кху мехкан а, кху къоман а дацархой а ду. Шаьш ца дича, кху къоман мулх а дийр дац, кху къоман сий а дийр дац, кхуьнан бала а ойур бац бохуш нах бара уьш. Шаьш хӀокху мехкан дай дуй, хӀара мохк шайн буй хууш. ХӀокху махкара беца хелиг, дитина тӀера патар шайн дуй хууш, хи хилчий, уьш и тайпа нах бара. Цундела и Ошаев Халид санна тайп-тайпанчу Ӏилманашкахь хаарш долуш стаг вайн хилла а вац цкъа а. Халид чӀогӀа хаарш долуш стаг вара. СССР пачхьалкхехь хилла энциклопеди тӀехь Ошаев Халид вара. Яздархо, писатель, шина гурс няна аьлла язйина. Суна цхьа а кара-кара ца вора. Ахьа муьлххачу хӀуманаш хаьттича, муьлххачу область хӀуманехь, историх хуьлу, фольклорах хуьлу, маттах хуьлу, этнографих хуьлу, кхечарах хуьлу, жоп лура цо. Цунна дукха хӀума хаьара чӀогӀа. Дукха белхашкахь лелла, дукха Ӏиттавелла, дукха Ӏедалца тийсавелла стаг вара иза. Муса, цуьнан орамаш тӀехь мичара хьабара аьлла хета хьуна? Цуьнан хаарийн орамаш. Иза хаза хаарш долчу, Ӏилма долчу, Ӏилма Ӏамийначу доьзалера вара. Цуьнан да хиллера дешна стаг, цуьнан нана Ӏарб мотт хууш. Хаза шен доьнехь йовза а йолуш стаг хиллера. Халид ша Петербургехь доьшуш хиллера лесной институтехь. Цо ша цига деша вахара, ша цига яьккхина зама юьйцура суна. Ша деша а вахана, институте а вахана, занятешка а вахана, сарахь ша цӀа кхаьчча, шен и цхьа маьнги тӀехь нисса бертал дӀакхетта цхьа стаг а лур боху, шен мачаш царна, цхьа тӀеда мачаш йолуш духар царна. ТӀаккха ша и муьжге човхийна боху шен гӀуллакх чохь гӀуллакх деш волу стаг. ХӀара хӀун ду ахьа, муьжги чу муха вайта ахьа, боьха мачаш йолуш иза важа аьлла. ТӀаккха шега: «Барин, барин, это Куприн, Куприн», — элира боху цо шега. Яздархо вуй Куприн. И кхин хьан метта веана боху Куприн. Метта веана, шен цхьа, иштта цхьа полка яра шен боху кинишка, цигахь лаьтташ цу юкъахь поединок яра шен боху, цо язйина долу. Йо, кинишка гина, ша хьо мичара ву хин, ша нохчо ву хин, оцу цецвина боху, иза шен кинишка гина. ТӀаккха нохчочо воьшуш ву ша, элира боху шега, не, чечен читает, что ли, чеченец меня? Да, воьшуш ву. Хьо чӀогӀа дика яздархо ву аьлла, цо иштта хастийна ша боху иза. Дукха Ӏийшаш боху хабарш дуьйцуш. ТӀаккха шега хаьттина боху цо: «Шу кавказцаш шаьлта аьрру агӀор хӀунда олу хаьий хьуна?» ТӀаккха ша ма иштта аьтту куьйга яккха. Аьтту хилийта, аьтту куьйга ма ду туо еш дика аьлла. И баьхьана хир ду, кхин цхьа хир ду, элира боху цо. ХӀун баьхьана ду, элира боху ша. Йо, иштта гӀанта дӀа а хӀоттийна. Аьрру агӀор, аьтту агӀор шаьлта говр тӀе хаалур вацара, и шаьлта кога чу къе гӀерташ. Аьрру агӀор хилча, говр тӀе хаало, элира боху цо шега. Юха цо бохург дӀа бакъдина, цунна деза дела, цунна тов дела. Бакъ луьй хьо, иштта ахьа бохург ду иза, элира ша боху Халида. Иштта цхьа маьрса стаг вара иза чӀогӀа, нахаца тарлуш, мотт хууш. Забар йолуш стаг вара иза, Ӏаламат чӀогӀа. Хьуна сахьташкахь, буьйсанашкахь Ӏаш кӀордор ву, цуьнан къамел кӀордор долуш стаг вара. Муса, хьахийначу оцу Петербургехь цо 17-12 шо тӀекхаччалц цхьа вон а ца, цхьа шо, ах шо хан яьккхи. Дешар юкъадоккху цо оцу хьуьнан бахам институтера. Оцу Питерехь шен кхоллаелла дог-ойла, революцин дог-ойла, иза цо ша кхунах язъян йолчу оцу «Алун шераш» цӀе йолчу романе цига хьаяьккхи цо уьш. Суна кхин цхьа хӀума а ала лаьара аша аьлла лаьцна. Таханлерчу дийнахь вайна дукхахболчарна ца хаьа, иза ша куьйгаллехь волчу хенахь, 21-22 шо кхаьчча, дуьйна Нохчийчу куьйгаллехь хилла ву иза. Иза Ӏаламат лакхара даржашкахь хилла. Цуьнан и цхьайолу даржаш дуй уьш, билгалдахахьа, мичахь хӀун хиллера иза? Цо халкъана хӀун дан тарлора диканиг, хӀун дина цо? Делахь, суна иза дуккха нах белхаш хилийла хаьа, иза оцу Боро-гӀалахь институтан директор хилийла хаьа, кхуза цхьана 6 шарахь. 6 шарахь хилла ца хаьа, кхузахь вайна тахана, вайна тамашийна хеташ. Горком, вуна, иза, уьш кхечахь дукха белхаш бина цо. И Халин инициатива йолуш, иза ца Ӏаш. И бахьана долуш, хӀокху махкахь хӀинца Серноводск олуш ю вайн, цхьа юрт, цхьа станица юрт. Энахишка олу цунах вайн маттахь. Цига йиллина техникум цо еллийтина ю, хӀетта дуьйна лаьтташ ю. Кху гӀали чохь педагогический техникум йоллуьйту хӀунда цо. Чибохтехь ю пединститут. Пединститут йолу. Цу Ашаев Халида еллийтина ю вайн Ӏилман-талламан институт. Цига директор а ю. Цига директор а. Зам. Зам хӀотту. Иза муха эр дара аьлча, ша кху къоман да воцуш санна. Кхин цхьаъ цо дукха хилла, цуьнца дукха къамел дина аса цуьнца. Цу къоман бала хьош вахара кхидӀа. ЧӀогӀа къоман бала болуш стаг вара иза, Ӏаламат чӀогӀа. Вай дуьххьара ишколашкахь, нохчийн ишколашкахь, совет Ӏедал хӀоьттинчул тӀаьхьа учебникаш язйо. Уьш ара а хоьцу цо, ша куьйгаллехь хиларе терра. ТӀаккха газетехь болх бо цо, жоьпаллин секретарь болх бо цо, «Автономная Чечня», юха «Серло» газетехь. ТӀаккха оцу муьрехь нохчий дукхахболу нах йовза-эшар ца хууш бара, 1% ца хилла. Оццу хенахь гӀалгӀай 3% герга хилла. Цуьнан бахьана суна схьахетарехь гӀалгӀай дукха хьолахь Бури-гӀала уллехь Ӏаш бара. ЦӀийна а бу, цигахь ишколаш алсам яра. ТӀаккха Ашаевс нохчийн халкъ жимма серла даккхархьама, просветительский болх бац, и болх бо цо. Нохчийн йоза латиници тӀе доккхуш. Оцунах хӀун эр дара? Суна цо бохам бан аьлла ца хета, суна цо пайда бан аьлла хета. Ашаев Халида кхоьллина вайн алфавит латиница тӀехь. Вайн лелаш Ӏарбийн алфавит хилла, вайн молланаша а, кхечара а еш. Амма вайн маттана яздан тахана а дӀааьлча, тахана ахь ойла йича, латиница гӀолехь ю. И кириллица чӀогӀа Ӏаламат хала ю, вай масийтта шалха дешнаш гело деза. Вайн цигахь доцург аьзнаш ду, кхин ду, важа ду. Делахь тахана иза кӀаргъелла, вайн цхьа аьтту хилча, таро хилча-м, хийцамаш бан а мегар дара цунна, тӀаьхьа хӀун хир ца хаьа суна. Ахь ма хьахадара, вайн къам хӀетахь дешна нах чӀогӀа кӀезиг хилла. Халид дерриг гуш хилла Халид. Цундела цуьнан массо а метте кхача гӀертар, массо а ма нисдан гӀертар. ХӀара къам самадаккха гӀертар, кхуьнан Ӏилма хилийта гӀертар. Йовза-дешар довзийта гӀертар. Ас вайга иштта ма-аллара, чӀогӀа бала болуш стаг вара. Цунна махкахь мел долу маьӀ девзар мичахь ву ду. Цхьа даш ду и свинец. Иза мичахь долу хаьара цунна кху махкахь, лам чохь. Кхин хаьара, важа хаьара, цунна цхьа хӀума дац. Цуьнан шен масийтта говзалла ма хилла. Ветеринар, геодезист, картограф, дукха хилла цуьнан. Тхан юьртахь Олзар-Отарахьа, иштта 12 боьду некъехь оьзна, хьуьнан юкъахь йийна иштта йоккха цхьа меттиг ю, чӀабалгаш долуш, каштанаш йолуш. Иштта тхо иштта хьала Ӏаш чӀабалгаш хьахдинарг Олзар-Отарахь, дехьа каштанаш ю тхан аьлча, аса, цо элира, уьш хьан йийна, хьан йитина хаьий хьуна аьлла. Ша йитина хьуна уьш, элира цо. И каштанаш, и чӀабалгаш цо дитина хиллера. Со вай доьшуш цхьаьна ма дарий, шун курс лакхара дара. Со 11-гӀа классехь волчу хенахь дара, 11-гӀа чу дара ма цунна, и Халида и «Алун шераш» роман эшна. Цу хенахь оцу тӀетухуш волу стаг массо а велла хилча ма варий, хӀинца а ма цунна, оцу кинашка тухуш волу. Юха и дийна вуйла хиъна, кхуза деша веанчул тӀаьхьа чӀогӀа и ган лууш хилла ву со, и Халид ган лууш. Юха оцу вайн гӀалин майда ярий, Ленин хӀоллам лаьтташ. Цу тӀехь цхьа кафе йолуш меттиг яра цхьа гӀенташ долуш, цхьа скверик яра цигахь дитташ долуш. Цигахь сара хьуна цхьаммо элира соьга, цига Халид хуьлу хьуна сара аьлла. Вайца доьшуш долчу цхьана студента элира соьга. Юха сара вуьйр ду со цуьнга хьажа, иштта малх чу бузу, лай чу бузучу хенахь. Цигахь дукхахьолахь гуллуш гӀалгӀай бара, цхьа сталинский фуражкаш йолуш, галпаш йолуш, военный хечеш йолуш. Цу юкъа Халид хуьлу. Халид коьртахь ши лаьппа хуьлура, цхьа сийно, таьӀна сийно, оцу Казахстане цӀе йина макинтош хуьлура. Халид даим воьлуш вара, со иштта сих тидам ца байтуш, дехьа-сехьа цуьнга хьийжа дӀавоьдура со. Со шина шарахь ихира иштта цуьнга хьийжа, шина шарахь. Цунна тӀе ваха ца хӀуттуш. Цуьнга вистхила ца хӀуттуш. И муха цхьана дийнахь цкъа со йоьалгӀачу курсехь волуш. Иштта майралла а еана, вахара со сара хьуна. Иза чу воьдуш тергал а йина, и мича чу воьду хьажа дара иза. Проспект Революции. ХӀаъ, хӀара эцна Ӏаш вара. Нисса оцу майдан дуьхьал Ӏаш вара. Цу хенахь и парти дӀа а ваьккхина, чӀогӀа апалехь а волуш, цхьа дош йозанехь ара а ца довлуьйтуш, иштта хьал хиллийра. Тхо аса ма воккху дӀа партера. Юха ас дийцар догӀу цо соьга аьлла. Юха иштта неӀ тоьхна, неӀ тоьхча, и зуда дуьхьал еана суна цхьа горгали бекий, ас зуда дуьхьал еана. Ас Халид олуш ша дедушка волчу веана ву хьо аьлла, ткъа чу ма велла, этта а цхьа жима кабинет хилла цуьнан, чӀогӀа жима кабинет. Ткъа чу ваьлча суна тӀехьа бу, тӀехьа цхьа ишкап яра, оцу чохь цхьа 40 кинишка хила там бара. ТӀаккха сайн оккхул яздархо ву аьлла, цхьа доккха воьхна вахана волуш, суна кхин кинишкаш ца гича, иштта чӀогӀа цецвелира со цига. ТӀаккха иштта буьйсанна гойла хьан, элира ас цуьнга. Хьо мила ву, элира цо, со студент ву, элира ас. Буха миссионер варий, элира цо. Вара, элира ас. Хьо ма дика ваьхна со волчу, вай, элира цо. Со волчу саг ван ваьхьаш ма вац, аьлла. Ас элира тӀаккха забарехь, хьо нах бууш мац, аьлла. Иза аьлча, иза велира Халид. И чӀогӀа дика элира, сан жима хьаша охьахаъал аьлла, охьахаийра. ТӀаккха иштта партера дӀаваккхар хьахаделира тхоьшна, цул тӀаьхьа дара иза. ДӀавахана кӀант партера пхоьазза ваьккхинера со дӀа, элира цо. Баш доккхунца. Баш доккхунца элира. Ткъа хӀинца хӀун ваьккхина хьо, элира ас, тӀаьхьара хӀун ваьккхина хьо аьлла. Вай кхузахь гражданский тӀом болчу хенахь кхузахь хилла ю, кхузахь журналист болх бина, Костерин бохуш вара, элира цо цхьа, шен хьаша вара, чӀогӀа гергара стаг вара шен. И кхелхича цуьнан зудчо шега телеграмма яйтина, и телефон тоьхна, элира цо суна цуьнан коште дӀавуллуш. Цига вахана волуш ша, оха Ӏедало цуьнан хьийзавар а, цо Ӏедалца къийсар а, иза цуьнан диссидент хилар а шен сица а, амалца а. И дийцира ша, элира, цуьнан ког дӀавуллуш, оцу коштехь шен дош делча. Цигахь шена хӀун хаьара, мила ву бах, ФРГ-ра корреспондент хилира боху цигахь. Радиостанция «Свобода» корреспондент. Цо иза йоза иштта Оцу чохь юха дуьйцу. Дуьйцу цо. Цу дана иштта дӀавихкира ша, элира цо. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дуьйцур ду ас хьуна. Вай университетехь актовый зал дага ма йогӀу хьуна, хьалхарчу корпусехь хилла йолу. Цу чохь Хамидов Ӏабдул-Хьамид цхьа, цунах лаьцна цхьа суьйре яра. Вай студенташ ма дарий, со массаьрца оцу зал чу вахана со. Цу чохь Халид гира суна. Со буса Халид волчу вуьйдара дийнахь, кхайкхина валий. Юха ас со вуйла гайти цунна, суна иштта цхьа бӀаьрг таӀий, иштта корта ластий цо. Юха цхьана шина сахьтехь лаьтта иза, Халид чу ма ваьлли, лампочка йисте хаийнера цара. Юха массара а къамел Халига дош делира цара. Юха иза ара волуш, цуьнан пхьарс лаьцна иштта дӀакхетар воьдуш, элира цо соьга: «Хьан дедушке дош ца делира хьуна цара, нах бац хьуна уьш», аьлла. Иштта Халид хӀун стаг вара хаьий хьуна? Суна Ахьмад вевзара, суна Абузар вевзара, Мусаев Мухьаммад вевзара суна. Оцу Халидан амал Ахьмад чохь тера яра чӀогӀа, Сулайманов Ахьмад чохь. Халидана воккха а, жима а стаг вуй бен а вацара нохчо хилчахьана. Шен бераца санна, шен кӀантаца санна, шен кӀентан кӀантаца санна волуш санна хьо. Хьоьца иштта къамел дора цо. Хьо цуьнан накъост вара, цуьнан хьаша вара, цуьнан доттагӀа вара хьо. Хьо бер делахь цуьнан доттагӀа вара хьо, воккха валахь цуьнан доттагӀа вара хьо. Юха оха мо цуьнан романах дуьйцура дуккха а, Ӏаьрбийн шарих лаьцна. Суна цуьнан роман хӀун хета хьуна аьлча, вай Казахстане а дигна, Халид миска лаца а лаьцна, 13 шо а даьккхина, цӀа а везна, вай цӀа даьхкича, вайн нехан боьхна хиларий, вайн нехан доьхна дегнаший, гӀелделла синоший, цу юкъа йолу хӀара къам иракарахӀотто, хӀокху къомана хӀара мохк, хӀара къам дийна дуй, лийр доций, вай хилларг дӀадийр дуй хаийтархьама иштта цхьа дукха кӀорге кхийдаш, документаш ца дахкош, архивашкара иштта цхьа сихаллехь, вайн нах оцу хьалха хиллачу тӀамах, кхин тӀебеанчу мурах кхеторхьама, язйина хийтира суна цуьнан «Ӏаьрбийн шераш» роман. Оцу хенахь школехь мел алсам яра иза, хӀинца? Яра. Эх, агӀор кхин яц. Яра, яра. И роман а, Муса, цо Ӏаламат дукха исторический материалаш юкъа туху цо. Цуьнан коьрта чохь хилла хир ю уьш. Пётр бухара дӀаволало иза, Туле кхочу, юха Къилбаседа Кавказера гӀаланаш, нохчий ярташкахула, тӀемашкахула, Ӏалхан-Юртара бина тӀом, ГӀойтӀа бина тӀом, и дерриг лаца хеташ, и дерриг чу узо гӀерташ. Цо хӀора а полк, хӀора а догӀуна взвод дукхахьо шен лоьмарш йолуш дуй, чӀогӀа дуьту цо. ХӀунда аьлча ша дакъа ца хилла. Цу юкъа ма хаъара, метта хӀоллам бу оцу кхаан. Халкъе доттагӀа площадехь. Асланбек Шарипов вуьйцу цо, дика цига васт хилла цо, Гикалов вуьйцу, дика, Гапур Эхриев баш чӀогӀа васт хьаделла ца кхиъна иза. Дуккха турпалхой бу, хӀора турпалхочун шен-шен мах хаа дош. Уьш гина, цаьрца лелла стаг ма вара иза. Ашаев Халид хӀусамнана Асланбек Шарипов йиша яра. Йиша хилла. И Гикалов вевзаш хилла цунна, цуьнан цхьаьна хилла, гражданский тӀемехь хилла ву иза. Кхуза вайн Ӏалан-Юрт кхин Чечня, ярташ, Деникинца цара Белгородца мукъа йоху. Цигахь дакъа лаьцна вара ша, Ашаев ша. Бакъду, харцо Ӏуьйшина стаг вара, харцо лайна стаг вара. Ша лацарх лаьцна аса элира цуьнга, цо Ӏаш, цхьа оьгӀазло вара со цуьнца. Со жима делла вара, сан 22 шо ме дацара цу хенахь. Иштта цхьа мера буьхьиг, цхьа боца бара цуьнан чӀогӀа, цхьа жима бара цуьнан мера буьхьиг. ХӀара пӀелгаш дара чӀогӀа доций дара цуьнан. Ас и пӀелгаш хӀун хилла хьан иштта, мера буьхьиг хӀун хилла хьан аьлла хаьттира цуьнга. Ша лаьцна волчу хенахь чӀогӀа шийлачу махкахь вара ша, элира цо. Чу пеш латош йоцуш, Ӏай, цхьана чу воьллина вара ша бетон, иза хӀумаш яра иза. Одиночкаш Ӏийна шина шарахь герга. Кхузахь Ӏийна иза, цигахь дара, элира цо. Магадане. Юха шеца цхьа гӀазкхи вара, элира цо. И гӀазкхи кхелхира, элира, оцу чохь дӀавелира иза, шелла велира иза, элира. Муса, и могушалла йоцун дела Ӏийна иштта дукхара роман язъеш, хӀара роман-эпопея юккъина диъ дакъа ду нохчийн маттахь. Ӏаламат догӀуна дика язйина ю хӀара, оьрсийн ешархошна хаийтархьама, нохчаша хӀун йина тӀамехь, гражданский тӀамехь, революци йоккхучу хенахь, цул тӀаьхьа дахар дӀахӀотточу хенахь, совет Ӏедал кхоллалучу хенахь. И массо а довзийтархьама цо кхаа декъехь язйо, хӀара «Пламенные годы» олий, хӀара гочйо цо ша, иштта хӀума кӀезиг хуьлуш ду халкъахь. Муса, суна цхьа хӀума ала лаьара, вай нохчий, вайн нах Ӏаламат дуккха тӀамехь хилла бу. Уьш хилла бац бохуш, дуккха къийсамаш даьттина прессехь, политикехь, куьйгалхошна я къобалдеш. ТӀаккха оцу хьокъехь Смирнов бохуш ву цхьа автор, цо цхьа 30 шо хьалха язйо «Брестская крепость» олий книжка. Оцу тӀехь цхьаьнниг цхьа нохчий, гӀалгӀа вац хьахош. И книжка ешчул тӀаьхьа, и цуьнан чулацам харц бу хьуна, Халид оцу гӀуллакхна тӀаьхьа а волий, цо 280 герга нохчий Брест крепость гӀопехь дакъа лаца каро. Оцу Брест орешек крепкий, Брест орешек огненный олу цунах, иштта оцу повесть лаьцна хӀун эр дара, Муса? И цо ца язнехь, хӀинца а дуккха хӀума къасталуш хир дара вайна? И Халид ма вара хаьа хьуна, оха Советский Союз олучу пачхьалкхехь нохчех Ӏотталуш, цхьаммо цхьа дош аьлча, цунна дуьхьал жоп яздеш стаг вара иза. Цхьа а хӀума тӀехдолуьйтуш вацара иза. Вайна аьлла долу харц хӀума ду, и тӀехдолуьйтуш вацара иза. Оцу Смирновс цуьнга дайтина кехат цо суна дешна, со ша волчу оьхучу хенахь. Шен талламашкахь шена шу кара ца дина шу дац, в своей истории разберитесь сами, аьлла шега, аьлла, цо суна дишира и кехат. И Халид цу хенахь ца яздинехь, вай хӀинца цхьа цунна лело там бара, амма цо санна лелор дацара. Иза чӀогӀа къарлур воцу стаг вара, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш стаг вара иза чӀогӀа. Цо яздина йолу и Брест крепость, цо лехна болу вайн турпалхой, Ахьмада яздина йолу топонимия, тахана ИсмаӀил Мунаевс вовшахтухуш йолу фольклор, иза Ӏаламат дукха хазна ю вайн къоман. Муса, оцу 60 шерашкахь иза оцу хенахьлера партийный оцу аппарато вахтаӀо, цуьнан произведенеш ара ца юьлуьйту, хала а атта и оьрсийн маттахь ара йолу цу 67-чу шарахь, и «Пламенные годы», дукха хала а дукха ара йолу. Цо кхин а агӀо лоху оцу Ӏедалца тӀом бан. Эпистолярный вид олу цо, кехаташ язйо. ЧӀогӀа язйо. ЦК партии язйо, Власовга язйо. Цо язъеш йолу кехаташ Ӏаламат чӀогӀа уьш чулацаме ду, чӀогӀа хьекъал долуш ду. 65-чу шарахь цхьана яздархой съезд хилла нохчийн яздархой. Цигахь оцу вай хьалхара секретаро нохчий, гӀалгӀай яздархой чӀогӀа емал бича. Цо емал бина, Халид доклад йинчул тӀаьхьа, шу хӀумма деш дац, аша дуьйцург нийса дац бохуш. ХӀокхо аша тхуна язъян пурба хӀунда ца ло, яздинарг зорба хӀунда ца йо бохуш, Дика чехаме доклад дина. Цул тӀаьхьа оцу Фёдор Титов хилла цуьнан цӀе, хьалхара секретарь обком партии. Цо Ӏаламат меттаза дош олу: шу, яздархой, оха бехаллехь яздархой ю, тхайн луъург дийр ду оха олу. Цул тӀаьхьа массо а метте орца догӀуш лела. Ша къонах хиларе терра, цо нохчийн сий мелла а лардо-кх. Иза чӀогӀа майра боху хӀума ду, хаьий хьуна? ХӀунда вай интеллигент боху хӀума ду вайн цхьа хӀума, вайна интеллигент сакхетамехь оцу Халидаллий, Ахьмадал, Абузараллий гӀолехь интеллигент вацара. Масала, цаьрга интеллигент вац. Сакхетамехь интеллигент болу къонах ву, сакхетамехь. Уьш бара хила беза интеллигенташ. И Халид вара, Ахьмад вара, Абузар вара, кхиберш бара. Муса, Халид ша хан воккха вара царал, хӀокхуьнан масал эца нах хилла оцу хенахь. Масала, Эльдарханов Таьштамир, вежарий Ахмедханний, ИсмаӀил, Мутушевый, тӀаккха Зоврбеккий, Назарбеккий, Асланбек, Шериповый, хаза нехан санна доьналла а долуш, коьртаниг йоза дешар хууш. ХӀара бӀешо тӀе дӀадаьлла бӀешо тӀе доьанчу хенахь, Тифлисехь, кхечанхьа, Бакохь шайн жима йоза дешар а Ӏамийна, хьабаьхкина. И вай хьалхалера чохь ду интеллигенци. Царах масал а оьцуш, царна тӀехӀоьттина лелаш хилла-кх хӀара. Цуьнан тӀаьхьара и роман ю, и «Пламенные годы», 77-чу шарахь яьлла цуьнан тӀаьхьара. Иза юха арахоьцучу хенахь, цо болх бечу хенахь юхуш вара со иза волчу. ТӀаьххьара шарахь. 50 эзар ю-кх и арахеца. Оцу тӀехь болх беш вара иза. Цу хенахь редактор Итай Вахид вара, вайн кхуза издательство. Оцу Итай Вахида цуьнан хӀума зорбане йолуьйтуш йоцийла хууш, Ӏедало хьийзош вуйла хууш, цуьнга аьллера, хьан книжка кечъе, ша хӀун дан юкъа йохуьйтур ю хьуна иза. Шега элира бохура Вахида, цо кӀант, хьо хьенан хиъначул тӀаьхьа кхара хӀаллаквийр ву хьо. Ша воккха а вара, шен кхара кхин дан дицлуш хӀума а дацара, Ӏад Ӏехьа аьлла шега, дитахь ша аьлла. Бохург кхера ша аьлла. Кхин ша Ӏад а ца Ӏийна, цуьнан книжка хьаэцна, уьш къарбина. И дерриг Ӏедал къардина, оцу Итай Вахида арахеций цуьнан иза араяьлла. И ара йолучу муьрехь Халид кхелхира шу махка. Муса, хьо оцу берийн журнал, «СтелаӀад» журнал, дукха-м йоьшуш ю иза, масала, иза сайга совнахе кхаьчча, аса иза дехьа-сехьа вай Ӏаш болу вайнахе дӀайохьуьйту, Германи, Австри яхьийтина меттигаш ю, аша уьш сагӀина ло наггахь. Таханлерчу дийнахь Халид Ашаев кхоллале тӀаьхье теллина аьлла хетий хьуна? Кхин цхьа хаттар а ду цуьнца доьзна. Оцу Халид Ашаевс язбина Ӏилман белхаш тахана кандидатский диссертаци могӀаре лорур барий, и дийна а волуш иштта и оцу ваккхар хьалха ветташ дуй? Дера лорур бара, кандидат ца доктор. Маса кандидат? Тахана дийна хилла. Маса Ӏилмани кандидат? Дукха хир вара. ХӀинца вай журнал, ахь тӀехьа хьахинчуьра боху ас, хӀинца август баттахь арадаьллачу журнал тӀехь оцу Ашаев Полла боху сценка ю тхан, сценка ю цхьа. Сценка ю, бераш ишколаш. Бераш ишколаш, да. Оцу Халида 50-х сов дийцар ду цуьнан. Дийцар ду. Цуьнан суна чӀогӀа цунна дукха дезаш дийцар «Чайра» боху дийцар ду. Да. Суна бакъволу дийцаршна юкъахь хаза мехала йолуш дийцар хета иза. Со дийцарш яздеш волу дела, дукха дийцар хир ду суна иза. Халид. Муса, цо цуьнан биографи тӀехь цхьана шарахь герга болх бо Пятигорскехь йолчу, Горский олу цунах, институт истории, языкознания, Ӏилман талламан институт ю иза. Цигара лоций дӀавуьгу иза. И дӀавигинчу хенахь, набахтехь ша волчу хенахь, иштта кхоллараллехь язъяра цо хӀумма дийцарий, и хаьий хьуна? Зорбанехь кхин ас деш дац цо, цигахь. Соьга дийцар дац цо и хӀуманаш. И хӀуманаш суна стаг ца хаавелла. Цо соьга оцу чу хилла хало йийцира цо соьга. Халонаш лайна цо чӀогӀа. Шаьш цӀий дӀадо дигира боху цхьана дийнахь оцу шелачу махкахь, Магаданехь дара боху, цхьана дара элира цо. Юха пӀелга цӀий дохкий цхьа, оцу дера цхьа анализ яккха езара боху цуьнан. Иза зуда ца ларйора боху. Шаьш гӀелло, меца долуш гӀеллора шаьш боху. Ткъа ша элира боху, шен цхьа оцунна хаарш хиллера цунна, оцу медицинехь муха а цхьа фельдшер болх бина суна ца хаьа цунна хиллера. Ша элира боху, ша гӀо дийр дара хьуна, цхьа гӀо ларвур яра хьуна аьлла. Хаар дара хьуна, хуур дара, хуур дара шена ша боху. Цуьнан санна, цо цӀий хьадоккху ша, цуьнан группа крови олу цунах, иза деш, кхин деш, анализ еш. Цхьа шина дийнахь иштта лагерь хьадаккхуш, цуьнца болх беш тӀаьхьа элира боху цоьга, шена хьо чӀогӀа оьшура. Ва шеца юьту аьлла, кехат язйира ша аьлла. И лоркхе къар ца елла, эха шарахь, цуьнца болх беш Ӏийра ша боху. Ша лаьцначу заманахь, цул ша маьрша яьккхина хан яцара боху хӀара. И лор мила яра, хӀа? Набахти хьаким вуй, цуьнан зуда хилла. Иштта цо дийцира суна. Ницкъ тӀекхаьчча сан. Цуьнан зудчо вара, фельдшер вара, ветеринар хилла. ХӀетте а иштта Ӏемма цунна сиха шен. Иштта цо дийцира суна. ХӀуманна тӀаьхьа кхуьуш хилар бахьана долуш. Цо дийцира суна. Цхьа хӀума дийцира аса. Яздан хӀун гӀерта чу а элира цо, вуса элира аса. Нах тера вехар вац со. Нехан чохь тера тӀедуьйхина даа мел долу доьзал хир бац хьан. Даим чохь дов лаьттар ду хьан. Ас иштта дан ду хьуна и хала, амма хьайна бакъволу и хьайга лалур делахь, яздан мега волур ву-кх хьо аьлла. Ша цхьа сюжет лур яра хьуна, элира цо соьга. Йо, элира ас. Ас оцу нах со оцу хенахь гӀазкхийн маттахь язъеш вара. Цхьа спекулянт хилла, элира цо, вахана гӀалгӀа спекулянт хилла, Москва вахана. Оцу прилавка кӀелара товар йохка спекуляция. Вахана иза цара иза под прилавка олий вай, оцунах цхьа дӀахьарчийна хьан ма ястахь жа-жа аьлла, иза къайла а яьккхина, и сумка чу а диллина, тӀе а диллина. Аша ведда цӀа а вена, юха и кхин хьа а ца достуш, лулахой чу а кхайкхина, цунна дозалла дан. Готтар зудчуьнга йоӀ а кечйина, уьш хьа чу а кхайкхина, иштта Москва ваха вара со, товар деана дара ас аьлла, хьан ястина элира иза, и чам ду, и тӀоьрмиг. Хьан ваьзнача, цу чу кучамаш хилла, элира божий, Назрановская трикотажная фабрика. Цунах дийцар язъе элира цо соьга. ТӀаккха хӀун дира? Со хатта сиха лакхара. ТӀаккха ван аса. Дика сюжет ду. Ван аса шина буьйсанна дийцар язйина сайн, со маца яздан хӀун. И хьан вен, и тетрадь аша дӀадиллина аса кхаьрдиг. Зарб тӀехьа. Со де, аша дӀавахара со. Дукха хьалхе ван, яххе геташ хьалха вахана лаьа суна, хӀора, со Ӏуьйра волуш ву со, кӀира даьлча вахана со. Со дӀа чу волуш, ша хаьрдиг тетрадь хьаэцна, ластийна со волчу хьакхара со. Хьол а доцуш ца кент вац шен къона олуш. Еш а йоцуш я? Со де а. ХӀара куьйга яздина, хьан почерк, санна ца кхета почерк яц аьлла. ХӀара машинка тӀе дина, хьан хӀунда де ахьа шега аьлла, Ӏодийча цхьа ши страница ешнера цо. Къаьстина цо сайн иза гӀалаташ нисдеш. Кхетий ахьа? Сас хьан яздина ду иза. И дийца дӀакхоьссина аса. Яц и дийцар. Иштта хӀумаш дара Халидас лаьцна. Муса, ахь цо яздина волу оьрсийн маттахь хьахийра, суна аса тӀехь цхьа хӀума дагадеа, оцу цхьа дина ксерокопия гира суна, оьрсийн маттахь яздина иза, цо иза Туркаев Хьасане вевзаш литературовед яздина ю. Цо цу тӀехь боху, хоуьйту цо ша дуьххьарлера нохчийн прозаический произведени яздинарг ша ву хоуьйту цо. Аса лера цхьа абзац нохчийн маттахь яьккхира цуьнан, оьрсийн маттахь дарра. Лераме Хьасан, со велчхьана, сан таӀзар дӀадер ду, тӀаккха сох лаьцна цхьацца хӀума яздийр ду. Иштта ду гӀуллакх. Нохчийчохь совет Ӏедал хӀоьттинчул тӀаьхьа дуьххьарлера исбаьхьаллин произведени аса яздина ю. 1920-чу шеран июнь бутт чекхболуш. И цомгуш волчу хенахь, со кхин вахар ца хуьлуш, гӀайла тӀе веана ву со. Цигге цхьа туька яра гастроном. Цунна юкъа лаьтташ цхьа киоск яра, газеташ лоьхуш. Дуккха нах лаьтта оцу газеташ, со газета эцар со. ТӀаккха цхьа месашна, вукху месашна олуш хезна суна, умер, умер, Ашаев умер. Юха катоьхна газета ӀодӀаьхьаш суна, иштта соболезнование аьлла ду. Юха цхьа вуха ма вухи хьо, дӀахьаьжча суна Ахьмад Сулейманов. ТӀаккха кхин дириг дар дицделла ас Ахьмаде. Ахьмад, Халид вала ма велла, элира ас. Ахьмад газета, цуьнан буйнаш газета хьарчабина. Вала ца велла, ца велла Халид. Ваьгна кхача велла аьлла, гӀалгӀа вуьйху Ахьмад. Ю Ахьмад йолуш са бӀаьрга хи делира тхуьшта. Тхуьш цхьаьний вилхина цигахь. Иштта хӀума дара, Ашаев валар цхьа ткъес эккхар санна хӀума дара кху махкахь. Цу хенахь Ашаев санна лоруш, вевзаш стаг вай махкахь ван а вацара, цхьа а стаг а вацара. Цхьа а яздархо а вацара, я цхьа а обком белхало а вацара, цхьа а да а вацара. Муса, ахь цуьнан валар хьахийча, боху ас, Дала цунна гечдойла, 98-чу шарахь елира ара «Несгибаемый боец» аьлла. Боец аьлла. Халид Ашаевх лаьцна. ЧӀогӀа дика документальный сборник яра иза, Дела реза, и яздинчарна а, и вовшахтоьхначарна а. Иштта нах, Муса, суна схьахетарехь, вай кегийрхошна къаьсттина бовза беза, иштта вай хенарчарна вовза, и цуьнан цӀе а йовза. ТӀаккха ишколехь и ткъех агӀо долу, и алан шераш ешарх кхин башха хӀума ца кхета бераш, чекхболуш, ца кхета. ТӀаккха яздархой, драматурги, Ӏалашо хӀун ю, цо яздина пьесаш ю, цхьайолу хӀуманаш пьесаш хӀитто мегар йолуш ю. Уьш дагахь латтаяр, уьш стаг къонах, веш къонах кхиош, къонах Ӏамош долу хӀуманаш ю уьш. Муса, суна схьахетарехь, тахана вай телехьовсархошна вай дина къамел пайде хир ду аьлла хета суна. Вай кхин цкъа дагаваийти, эсехь жима вицвеллехь, Халид Ашаев. Хьуна тховса передаче варна Дела реза хуьлда. Вай Хьовсар ваша, суна ала луур дара, цкъаллиг цкъа томма ма хила шу дахар куьзгетахь. Марша Ӏойла шу, Ӏадика йойла шун.